Би мүнөөдэр ехэ аягүй байдалда орооб. Хээр морёо унаад, үлэгшэн нохойгоо дахуулаад, хээрэ талаар хатаргажа ябахатарни Манхан уулын хормойдо халтар шархан үнэгэн хулганайшалжа ябаба. Тэрэ үнэгэ харахадаа, үбэл эжыдээ оёулжа үмдэхэ малгаймни ябана гэжэ һанаад, досоомни ехэ баяртай болошобо. Би ехэ хомхой хүнби. Морёо шанга гэгшээр шабхадаад, тэрээхэн үнэгэн тээшээ гүйлгэжэ ерэхэдэмни, тэрэ үнэгэн орохо ба гараха хоёр ама оротой бута бэшэхэн нүхэ руу орошобо. Тойроод хараашалхадамни, мори уяха модоншьегүй. Тиигээд би ехэ сэсэн хүн байшааб. Морёо үлэгшэн нохойһоон барижа уяржархёоб. Малгайгаа тайлажа, нүхэнэй нэгэ амарыень тагалжархёоб. Нүгөөдэ нүхэ руунь орошобо. Нүхэн соонь ороходом, харанхышье гээшэ, хүйтэншье гээшэ, үнэртэйшье гээшэ. Хомхой хүн хадаа тэрээхэн үнэгэ хүсэхэ һанаатай бүхы шадалаараа нүхэн соо мүлхижэ мэдүү. Мүлхижэ ябатараа, нүхэнэй наридхада ошожо тороод, урагшаашье, гэдэргээшье гаража ядабаб. Иигээд нүхэн соо наһа баршаха хуби заяатай хүн байба гээшэ гү. Нүхэн соо наһа баршан хүнүүд шүдхэр боохолдой боошодог юм гэжэ таабайнгаа хэлые һанаандаа оруулаад, досоомни уйдхартайшье, гашуудалтайшье болошобо. Үгы даа, энэ нүхэн сооһоо яашье амиды гараха гэжэ бодоод, бүхы хүсэеэ зангидажа ерээд, зүдхэржэшэн гэһэм, нэгэ юумэ тэрд гэжэ абяа гараад, үмдэнэйм ремень шобторжо, таһаржа эхилбэ. Үшөө саашань зүдхэн гэһээм, алгабшым резин шулуунда тороод, үлдэхэдэм хурдан урган болошобо. Тагалсагтам ошоод торошоходонь, гуталнуудаа тайлажа, алгабша, үмдэн, гутал гурбаяа газар доро хадагалаад, газар дээрэ гарахадамни, юуншьегүй, үнэгэншьегүй. Нүхэнэй нэгэ амарые тагалһан малгаймшьегүй. Үлэгшэн нохойдоо уяһан моримшьегүй. Газар дээрэ наран игаажа, дулааханшье гээшэнь. Самсаяа тайлажа, алгабшын орондо уяад, энэ би мүнөө ябажа ябанаб. Хүндэтэ хүнүүд, үлэгшэн нохой мори хүтэлөөд ябахые хараагүй гүт? Манхан уулын үнэгэнэй малгайтай ябахые хараагүй гүт? Улаан-Үдэдэтнай, магазиндатнай алгабша, үмдэн, гутал гурбан олдохо гү? Үгы юм ааб даа. Энээлдэ хаадатнай үгы юм ааб даа. Санагадаа ошожо бэдэрхэмни. Зай, баяртай.